Փառք Տիրոջը։ Յիսուս Քրիստոսը այսօր մեր մէջ ներկայ է։ Եւ գիտենք, թէ այսօր Տէրը ըսելիք ունի նախ ինծի, որովհետեւ եթէ Տէրը ինծի չխօսիր, ինչպէ՞ս պիտի խօսիմ ձեզի։ Այսօր քոյր մը ըսաւ, օրհնուեցայ, ըսի, գիտես, բան մը ըսեմ, քեզմէ առաջ ես օրհնուեցայ։ Որովհետեւ հովիւները, եւ ուրախ եմ, որ հոս են, ամէն մէկս չենք կրնանք Աստուծոյ պատգամը տալ, եթէ նա այս պատգամ մեզի չի խօսի, մեզի չի լեցնէ։ Հարցում ընեմ ձեզի այս պատգամէն առաջ։ Դուք հրաշքներուն կը հաւատա՞ք։ Ո՞վ կը հաւատայ հրաշքներուն։ Երկրորդ հարցում։ Ո՞վ կը հաւատայ, թէ այսօր Աստուած նորէն հրաշքներ կը կատարէ։ Երկու ձեռքեր բարձրացնենք։ Գիտէք, ոմանք կ'ըսեն, թէ հրաշքի ժամանակ անցած է։ Կը խորհեն, թէ միայն Յիսուսի ժամանակ հրաշքներ կատարուեցաւ, Գործք Առաքելոցի մէջ հրաշքներ կատարուեցաւ, բայց այսօր Աստուած հրաշքներ չի գործեր։ Այսօր տարբեր շրջան է եկեղեցին համար։ Կրնաս փրկուիլ, ալէլուիա, բայց հոն կեցիր։ Ոչ։ Այսօր կ'ուզեմ, որ միասին վայելենք, ինչպէս Տէրը Գործք Առաքելոցի մէջ հրաշքներ կատարեց, բայց ինչպէս Տէրը կ'ուզէ այսօր, հիմա քու եւ իմ կեանքիս մէջ վեց հրաշքներ կատարել։ Պիտի ըսես, պատուելի, շատ չէ՞։ Ոչ։ Հրաշքները շատ չեն, սիրելիներ։ Եւ չեմ ըսեր, թէ ամէն մէկ այս վեց հրաշքներ պիտի վայելէ, բայց եթէ վեցէն մէկ, մէկ հատ վայելես, պիտի ըսեմ ալէլուիա։ Գործք Առաքելոց կը կոչուի։ Բայց իրականութեան մէջ պէտք չէ, որ Գործք Առաքելոց ըսուի։ Պէտք է ըսենք Սուրբ Հոգին հրաշքի գիրքն է, որ մինչեւ այսօր կը շարունակուի։ Շատ կը սիրեմ Գործք Առաքելոց գիրքը, անշուշտ աւետարաններն են, բայց աւետարաններն են, որ պատրաստեցին Սուրբ Հոգին գալուստը։ Բանանք Ղուկաս աւետարան 4-րդ գլուխ, ու պիտի կարդանք երկու համարներ, Գործք Առաքելոց, Ղուկաս աւետարան 4-րդ գլուխ, կը ներէք, կը ներէք, քիչ մը շուարած եմ։ Երկիրը երկիր անցնիլ, երբեմն կը շուարիմ, c'est l'émotion, merci։ Ղուկաս աւետարան 4-րդ գլուխ։ Եւ նորէն Սուրբ Հոգի մասին պիտի խօսինք անշուշտ։ Ղուկաս աւետարան 4-րդ գլուխ, համար 18-ը եւ 19-ը։ Մտիկ ընենք։ Յիսուսն է, որ կը խօսի։ Տիրոջ Հոգին իմ վրաս է, վասն զի զիս օծեց, ինչո՞ւ համար։ Աղքատներուն աւետարան քարոզելու, զիս ղրկեց կոտրած սիրտ ունեցողները բժշկելու, գերիներուն ազատութիւն եւ կոյրերուն տեսութիւն քարոզելու, հարստահարութիւն կրողները ազատելու, Տիրոջը ընդունելին տարին քարոզելու։ Սիրելիներ, մեր աշխարհը հիւանդ է, ինձ հետ կրնաք ապացուցել։ Ըլլայ Եւրոպայի մէջ, ըլլայ Ափրիկէի մէջ, ըլլայ Միջին Արեւելք, Ամերիկա, Հայաստան, մեր աշխարհը հիւանդ է։ Եւ ինչո՞ւ համար հիւանդ է։ Որովհետեւ ղեկավարներ հիւանդ են, հոգեւորապէս գոնէ։ Եսայիայի մէջ գրուած է, թէ գլուխը հիւանդ է եւ բոլոր մարմինը կը տառապի։ Եթէ այսօր ժողովուրդներ կը տառապին, պատճառներում այն է, որ մեր ղեկավարներ հիւանդ են։ Ամէն տեղ վախ կայ, ամէն տեղ պատերազմ կայ, բռնութիւն կայ, կոռուպցիա կայ, ատելութիւն կայ, սիրոյ պակասը կայ։ Յիսուս ըսաւ. «Ամբարտաւանութիւն շատնալուն, շատերուն սէրը պիտի պաղի»։ Երկիրները կը նմանին օդանաւի մը, որ ղեկավար չունի։ Այս աշխարհին ղեկավարներ կը ջանան այս հիւանդ աշխարհի վրայ լուծում գտնել, բայց ի զուր։ Թէպէտեւ իրենց աշխատանքները, ժողովները, իրենց ծրագիրները լուծում չեն գտներ այս աշխարհին հիւանդութեան։ Ըլլայ քաղաքական, ըլլայ տնտեսական, ըլլայ բարոյական, ըլլայ հոգեւորապէս, կը տեսնենք, թէ միայն փրկութեան աղբիւրը Յիսուսն է։ Առաքեալները կ'ըսեն, թէ ուրիշ կերպ Աստուած չտուաւ, որ աշխարհը փրկուի, բացի Յիսուսն է, եւ այսօր կրկին անգամ Յիսուսի կարօտը կայ, Յիսուսի պէտքը կայ։ Մարդիկ շատ հեռու կը փնտռեն իրենց դարմանութիւնը, բայց միայն Յիսուսն է, որ ըսաւ. «Ինծի եկէք, բոլոր յոգնած ու բեռնաւորուածները, եւ ես ի՞նչ պիտի տամ, խաղաղութիւն պիտի տամ»։ Աշխարհը խաղաղութիւն չունի, գիտէք ինչու համար, դէ մարդուն սրտի մէջ խաղաղութիւն չկայ։ Մարդուն սրտի մէջ կռիւ մը կայ։ Եւ այս կռիւը միայն Յիսուսը իր խաչովը կրնայ լուծել։ Ղուկաս 5:31-32 Տէր Յիսուս կ'ըսէ. «Առողջներուն բժիշկ պէտք չէ, հապա հիւանդներուն, ինչպէս մեր աշխարհին»։ Եւ արդարները կանչելու չեկայ, կ'ըսէ Յիսուս, հապա մեղաւորները ապաշխարութեան։ Եթէ դուն կը խորհիս, թէ առողջ ես, արդար ես, Աստուծոյ առջեւ, մարդոց առջեւ, այս պատգամը քեզի համար չէ։ Ականջները կրնաս փակել։ Քոյրս, եղբայրս, այսօր, ինչպէս Տէր Յիսուս Լաւոդիկէ եկեղեցի կ'ըսէ, եթէ դուն կը զգաս, թէ խեղճ ու թշուառական ես, կոյր եւ աղքատ ես, եթէ դուն քաջաբար Տէրոջ առջեւ քու վիճակը ճանչնաս եւ իրեն առջեւ խոստովանիս, այն ժամանակ յոյս կայ, որ Յիսուս այսօր քու կեանքիդ մէջ հրաշք պիտի կատարէ։ Եւ մանաւանդ կ'ըսէ, թէ Տէրոջ Հոգին իմ վրաս է, զիս օծեց։ Նոր ուխտի մէջ Յիսուսի խաչի միատեղ Սուրբ Հոգին կարեւոր է։ Չեմ գիտեր, եթէ խաչը սուր է։ Այս խաչ գիտէք ուր ստացայ, երկու տարի առաջ, երբ Լիբանան էի, Ամանոս եկեղեցի մէջ, վերանշական ժողով կ'ընէի, եւ խաչս կորսնցուցի։ Եւ ինծի այս խաչը տուին, որուն վրայ խաչը կայ եւ աղաւնի կերպարանքը։ Առանց խաչ հոգեգալուստ չկայ, բայց առանց հոգեգալուստ խաչի զօրութիւնը չկայ։ Մենք այսօր պիտի տեսնենք, ինչպէս Յիսուսը խաչուեցաւ, յարութիւն առաւ, համբարձաւ, Սուրբ Հոգին ղրկեց, եւ այսօր Տէր Յիսուսը օծուած է կրկին անգամ։ Օծուած է ինչու համար, որպէսզի այն համարը, որ կարդացինք, որ այս վեց հրաշքներ Տէր Յիսուսը գործելու համար կատարեց, ես կը հաւատամ, եւ դուն ալ երկու ձեռքեր բարձրացուցիր, որ Տէր այսօր կարող է քու մէջդ, իմ մէջս այս հրաշքներուն մէկը կատարել։ Ինչո՞ւ համար Տէր Յիսուսը այս օծում ունի։ Հին Կտակարանի մէջ երկու դասակարգ անձեր օծում ունէին։ Մարգարէն, որուն առաքելութիւնն էր, որ Աստուծմէ պատգամ տայ, քահանայապետը, որ զոհի սեղանի կը բերէր զոհեր, որպէսզի մարդիկ իրենց մեղքերուն թողութիւն ընդունին, եւ մանաւանդ թագաւորը իւղի օծումը կը ստանար, որու միջոցով թշնամի ազգերու դէմ յաղթէ, որ ժողովուրդ ազատագրուի իր բոլոր ոսոխներէն, այն պայմանով որ թագաւոր հնազանդի։ Սաւուղ չհնազանդուեցաւ, իր օծումը կորսնցուց։ Սիրելիներ, երբ Տէր Յիսուս կ'ըսէ. «Տիրոջ Հոգին իմ վրաս է եւ զիս օծեց»։ Աստուած Յիսուս Քրիստոսով զինք օծեց իբր մարգարէ, իբր քահանայապետ եւ իբր թագաւոր։ Ասկէ աւելի ի՞նչ կ'ուզենք։ Յիսուս ամէն տեսակ հեղինակութիւն ունի, բայց այս փորձառութիւն վայելելէն առաջ, երբ կ'ըսէ. «Տիրոջ Հոգին իմ վրաս է եւ զիս օծեց», 40 օր Տէր Յիսուսը անապատէն անցաւ։ 40 օր փորձուեցաւ, քոյրս, եղբայրս, եւ կը փորձուիս, լաւ նշան է։ Կը նշանակէ Սուրբ Հոգի պիտի գործէ քու մէջդ, կը հաւատաք, ամէն անգամ որ Տէր զիս անարժանաբար պիտի գործածի, լիայն հարցուցէք, փորձանք ունիմ։ Ամէն տեսակ, չպատմեմ այսօր։ Բայց Տէրը իր օծեալը չի ձգեր։ Տէր Յիսուս ե՞րբ ստացաւ Սուրբ Հոգին? Իր մկրտութեան օրը։ Մկրտութիւն, եթէ դեռ մկրտուած չես, հնազանդութեան քայլ մըն է։ Ամէն անգամ որ դուն Տիրոջ կը հնազանդիս, Սուրբ Հոգի աւելի կը լեցնէ քեզ։ Երբ մկրտուեցաւ, երեք բան պատահեցաւ, նախ երկինք բացուեցաւ, եւ Տիրոջ ձայն լսեցինք. «Ասիկա իմ սիրելի ես, որուն պիտի հնազանդիք»։ Երկրորդը, Սուրբ Հոգին իջաւ աղաւնի կերպարանքովը։ Եւ երրորդը, կը տեսնենք, թէ Յիսուս Քրիստոսը նոյնացաւ մեր մեղքերուն, որպէսզի մեզ մեր մեղքերէն ազատագրէ։ Սիրելիներ, այսօր այս օծումի պէտք ունինք։ Ապաշխարած ենք, մկրտուած ենք, բայց այս օծումի զօրութիւնը շատ անգամ կը պակսի իմ մէջս եւ քու մէջդ։ Եւ Տէր կ'ուզէ, որ Պենտեկոստին զօրութիւնը ամէն օր նորոգուի քու մէջդ եւ իմ մէջս։ Որովհետեւ կը տեսնենք, թէ այս վեց կէտերու մէջ Տիրոջ օծումը պիտի նորոգուի քու մէջդ։ Որովհետեւ Տէրը մեզի չ'ուզեր, ինչպէս երգեր ըսինք, կծծի կերպով օրհնել, կ'ուզէ առատօրէն օրհնել։ Եւ առաջին հրաշք, որ Տէրը կատարեց, ի՞նչ է։ Տիրոջ Հոգին իմ վրաս է, եւ զիս օծեց, համար 18-ը, աղքատներուն աւետարան քարոզելու։ Դժուար է աղքատ ըլլալը։ Ես աղքատութիւն չճանչցայ կեանքիս մէջ, բայց տատիկս, պապիկս, հայրս, մայրը գիտցան, երբ Ֆրանսա եկան, ինչ է աղքատութիւնը։ Եւ դուք ալ, ձեզմէ ոմանք, որ նոր եկած էք, գիտէք ինչ է աղքատութիւնը։ Եւ մեր աղքատութեան մէջ Տէրը մեզի աւետիս կը քարոզէ։ Դուն առանձին չես։ Աստուած քեզի կը սիրէ։ Որեւէ ճամբայէն չկայ, որ դուն պայքարի մէջ ես, քու առօրեայ կեանքդ լուծելու համար Տէրը քեզի կ'օծէ այսօր, որպէսզի դուն այս աղքատութենէ ազատագրուիս։ Եւ Տէրը կ'ըսէ, թէ իմ Աստուածը քու բոլոր պիտոյքները պիտի լեցնէ իր ճոխութեան չափով Յիսուս Քրիստոսով։ Ամէն։ Բայց, սիրելիներ, երկրորդ տեսակ աղքատութիւն մը կայ, հոգեւոր աղքատութիւնը։ Ֆրանսահայեր, որ մենք վաղուց հոս եկած ենք, թերեւս այս նիւթական աղքատութենէ ազատագրուեցանք, բայց քանի-քանի հայեր կան այսօր, որ լաւ դիրք ունին, պալատներ ունին, յաջողութիւն ունին նիւթապէս, բայց հոգեւորապէս աղքատ են։ Եւ չեն փնտռեր Յիսուսը։ Քրիստոսի չեն գար, եկեղեցին չի գար։ Եւ այս աղքատութիւնը ինծի համար աւելի ծանր է, քան թէ նիւթական աղքատութիւնը։ Տէր եկաւ աղքատներուն աւետիս բերելու համար։ Եթէ դուն այսօր աղքատ կը զգաս որեւէ կէտի մէջ, գիտցիր թէ Յիսուս եկաւ, որպէսզի դուն կեանք եւ ալ աւելի կեանք ունենաս։ Առաջին հրաշքը, որ Տէր այսօր կ'ուզէ կատարել քու մէջդ, չ'ուզէ, որ դուն չքաւորութեան մէջ մնաս, մուրացկանի հոգի ունենաս, ոչ։ Կ'ուզէ, որ դուն Սուրբ Հոգին առատ կեանք ունենաս։ Ասոր համար է, որ Յիսուս եկաւ։ Ասոր համար առաջին հրաշքը ասիկա է։ Եթէ ասիկա չունիս, միւս հրաշքներ ոչինչ են։ Տէր այսօր կ'ուզէ քեզի Սուրբ Հոգին լեցունութիւն տալ, որպէսզի հոգեւոր առատ կեանք ունենաս։ Պատրա՞ստ ես ընդունելու։ Երկրորդ հրաշք կ'ըսէ, թէ զիս ղրկեց կոտրած սիրտ ունեցողները ի՞նչ ընելու, չեմ լսեր, ի՞նչ, բժշկելու։ Թերեւս դուն այսօր, որ այս պատգամը կը լսես, կոտրած սրտով եկար այս ժողովի։ Մէկ ընտանիքիդ մէջ կամ բարեկամ քեզի վիրաւորեց, մէկ քեզի քննադատեց անիրաւօրէն, Քու մտերիմներէն մէկը, որ վստահութիւն ըրիր, քեզի խաբեց, ինչպէս այս առտու տեսանք, աւերակ դարձաւ։ Կամ թերեւս մեզմէ մէկը հիւանդ ունի իր ընտանիքի մէջ։ Լուրջ հիւանդութիւն մը, որուն մարդկային տեսակէտով յոյս չկայ, որ բժշկուի։ Թերեւս ուրիշ մէկը հարազատ մը կորսնցուց եւ սգաւոր է։ Մէկ տարուայ մէջ վեց, եօթը, ութը մտերիմ բարեկամներ ննջեցին իմ տարիքէս, ոմանք ինձմէ աւելի երիտասարդ։ Թերեւս դուն սգաւոր ես այսօր։ Եւ սիրտդ կոտրած է։ Մարդուն առջեւ կը ժպտիս, բայց քու խորքիդ մէջ դուն ցաւ ունիս։ Սիրտդ կ'արիւնի եւ չես գիտեր որուն դառնալ, որ բժշկութիւն գտնես։ Ըլլայ ֆիզիքական, ըլլայ հոգեւոր բժշկութիւն։ Արդեօք ինծի ըսէք, եթէ հասցէն ունիք, ինծի տաք, որ հասցէնագրեմ։ Ո՞ւր կայ կոտրած սրտերուն համար բժիշկ մը։ Ըսէք ինծի։ Կա՞յ բժիշկներու մէջ բժիշկ մը, որ կոտրած սրտերուն համար կրնայ օգտակար ըլլալ։ Միայն Յիսուսն է, որ կրնայ ըսել. «Ցաւը տանեմ»։ Մինակ Յիսուսն է, որ ինքը կրնայ գթութիւն ունենալ, ողորմութիւն ունենալ։ Մինակ Յիսուսն է, որ կոտրած սրտերը հասկնալ եւ բուժել։ Ինչո՞ւ։ Տէր Յիսուս, թէպէտեւ որ Աստուած էր, թէպէտեւ որ Փրկիչ էր, իր թաղի հարեւաններէն մերժուեցաւ։ Այն աստիճան ուզեցին, երբ աս պատգամ տուաւ, լեռէն վար ձգել եւ սպանել իրեն։ Յիսուսը իր ընտանիքէն չհասկցուեցաւ։ Եւ իրեն քննադատեցին։ Տէր Յիսուս որչափ որ բարիք ըրաւ մարդոց, մարդիկը իրեն դաւաճանեցին։ Եւ ինչպէս Յուդան համբոյր մը ընելով, երբ խաչի ճամբու վրայ կը քալէ, բոլոր աշակերտները նապաստակի վրայ վախցան եւ գացին։ Յիսուսը գիտցաւ ինչ կը նշանակէ լքուած ըլլալ։ Յիսուս գիտցաւ ինչ կը նշանակէ առանձին ըլլալ։ Յիսուս գիտէ փշէպսակը, մխերը, որ իր ձեռքերը ծակեցին եւ գեղախտը իր կողի մէջ դրին։ Նոյնիսկ իր հայրը իրեն լքեց։ Գեթսեմանի պատանումին ըսէ. «Աստուած իմ, Աստուած իմ, ինչո՞ւ զիս լքեցիր»։ Որովհետեւ այն ժամանակը Տէր Յիսուս քու եւ իմ մեղքս կը կրէր, այն ժամանակ իր հօրմէն երեսը դարձուց իր հայրը, որպէսզի դուն եւ ես այսօր փրկուինք, բժշկուինք։ Եսայեայ մարգարէի մէջ կ'ըսէ. «Իր վէրքերով մենք բժշկուեցանք»։ Աւետիս տալուն միատեղ Տէր այսօր կ'ըսէ. «Ես քու բժիշկդ կ'ուզեմ ըլլալ, թէ ֆիզիքական, թէ հոգեւոր եւ հոգեկան»։ Կոտրած սրտեր կ'ուզէ բժշկել այսօր Յիսուս։ Քու սիրտդ այսօր, հիմա։ Երրորդ հրաշք, որ կատարեց Յիսուս, երբ կ'ըսէ. «Տէրոջ Հոգին իմ վրաս է եւ զիս օծեց», գերիներուն ազատութիւն, աղքատ ես՝ կը հարստացնէ, հիւանդ ես՝ քեզի կը բժշկէ։ Բայց ուրիշ մեծ վտանգ մը կայ այս աշխարհի մէջ։ Ամենէն ցաւալի եւ զօրաւոր գերութիւն մը, գիտէ՞ք ինչ է, մեղքի գերութիւնն է։ Մեղքը, սիրելիներ, կը նմանէ շղթայի մը, որ երբ քեզի կը կապէ, բոլորովին անզօր կ'ընէ քեզի։ Ոչ սիրելու, ոչ ներելու, ոչ ծառայելու, ոչ երգելու գերի ես։ Եթէ մեղքը իմ վրաս, քու վրայ իշխէ, քու ուզած բարիքը չես ըներ եւ չուզած չարիքը կ'ընես։ Շիտակ է թէ ոչ։ Դուն թերեւս այսօր Թաքուն մեղքեր ունիս, որ մինչեւ այսօր Տիրոջ խաչի վրայ բերած չես։ Եւ այս թաքուն մեղքերը քեզի կը շղթայեն։ Յառաջացած ես հաւատքիդ մէջ, բայց կէտ մը կը հասնիս, որ աւելի անդին չես երթար։ Յաղթութիւն չունիս։ Ազատագրութիւն չունիս։ Երջանիկ չես։ Օրինակներ տամ։ Թերեւս դուն ստրուկ ես սիգարէթէն։ Թերեւս դուն ստրուկ ես ալքոլամոլութեան։ Թերեւս դուն ստրուկ ես թմրեցուցիչի։ Թերեւս դուն ստրուկ ես պոռնոգրաֆի, որ շատ կը տարածուի այսօր, նոյնիսկ հաւատացեալներուս մէջ։ Թերեւս դուն այսօր մեղքի ես, մեղք մը, որ քեզի կարեւոր չես երեւնար, ուրիշները զրպարտութիւն, քննադատութիւն։ Թերեւս դուն մէջդ ունիս նախանձ մէկու մը հանդէպ, եւ այս նախանձ քեզի կը կապէ։ Թերեւս դուն ունիս քու մէջդ մեղքը, որ ոխ ունիս, անձեր կան, որ երբ կը տեսնես, չես կրնար բարեւել։ Անձեր կան, որ նոյնիսկ չես ուզեր ճամբու վրայ տեսնել, դէ ոխ ունիս, քեզի ճզմեցուցին։ Եւ դուն ոխ ունիս, եւ այս ոխը քեզի ատելութեան կը տանի։ Եւ ատելութիւնը սխալ կարծիքներով, որ աղօթքի կեանքը կը խանգարեն։ Թերեւս դուն այսօր հոս ես, բայց շաբթուայ մէջ չար ընկերակցութիւն ունես։ Ընկերներ, որ քեզի օգտակար ըլլալու տեղ, այս ընկերները քեզի կը վնասեն։ Տեղեր կ'երթաս, որ չես պէտք է երթաս։ Կ'ուզես ազատագրուիլ այս բոլոր մեղքի գերութենէ, բայց չես կրնար։ Փորձեցի եւ նոյն մեղքի մէջ ինկար։ Խաչ եկար, խոստովանեցար, յաջորդ օր նորէն նոյն մեղքի մէջ կ'իյնաս, որովհետեւ ազատագրուած չես։ Եւ կ'ըսես. «Ո՞վ կրնայ ինծի ազատագրել այս մեղքի գերութենէն»։ Յիսուս պատասխանէ։ Յովհաննու 8:36 կ'ըսէ. «Եթէ Որդին ձեզի ազատէ, ճշմարտապէս», նկատի առէք այս բառը, «ճշմարտապէս ազատագրուած պիտի ըլլաք»։ Ամէն։ Սիրելիներ, սովորական խօսքեր է որ կ'ըսեմ, բայց Սուրբ Հոգին, օծումը որ ունիս, չի կրնար քեզի Սուրբ Հոգին եւ մեղքը։ Գիտէ՞ք ինչ կ'ըլլայ, եթէ իւղը եւ քացախ կը խառնենք, վինեգրեթ կ'ըլլայ։ Աստուած չ'ուզեր, որ վինեգրեթ հաւատացեալ մը ըլլանք, սիրելիներ, իր խաչով եւ իր յարութիւնով Տէր Յիսուսը ջնջեց սատանային իշխանութիւնը, ջնջեց մեղքի գերութիւնը եւ իր արիւնով կ'ուզէ, որ դուն ազատագրուած հաւատացեալ ըլլաս, մաքրուած հաւատացեալ ըլլաս, սուրբ տաճարը մաքուր պահես։ Չորրորդ հրաշք մը, որ Տէրը կը կատարէ եւ կ'ուզէ ընել այսօր։ Աղքատ ես, կ'ուզէ քեզի հարստացնել։ Կորզած սիրտ ունիս, կ'ուզէ քեզի բժշկել։ Ստրուկ ես, կ'ուզէ քեզի ազատագրել։ Չորրորդ կ'ըսէ. «Կոյրերուն տեսութիւն տալու համար»։ Կոյր մը շուարած կեանք ունի։ Աչքերը փակէք հիմա, մի րոպէ։ Եւ նկատեցէք, թէ տեւական կոյր պիտի ըլլաս, ինչպէս դուրս պիտի ելլես, ինչպէս մեքենադ պիտի վարես, ինչպէս ընտանիքի աշխատանքը պիտի ընես։ Կոյրը բոլորովին անտէր եւ անտիրական է։ Իր աչքերը մեռած են, թերեւս դուն ալ կարգ մը խնդիրներու մէջ կոյր ես, առանց Յիսուսի։ Քու աչքերդ մեռած են, քու խղճիդ աչքերդ մեռած են։ Դուն կորսնցուցիր ուղղութեան եւ զանազանութեան հոգին։ Չես զանազաներ ինչ է շիտակ եւ սխալը, բարիքը եւ սխալը։ Դժուարութեամբ քու կեանքիդ եւ ընտանիքիդ ուղղութիւն կրնաս տալ։ Որոշումներ կ'առնես եւ մէկ րոպէ վերջը կը զղջաս։ Դէ սխալ որոշում առիր։ Քոյրս, եղբայրս, ստոպ, կեցիր։ Մինչեւ այսօր պարտութեան մէջ ապրեցար։ Մինչեւ այսօր յուսախաբութեան մէջ ապրեցայ։ Մինչեւ այսօր քու սրտիդ աչքերը կոյր եղան խնդիրի մը մէջ։ Դէ, դուն Յիսուսի հետեւեցար, բայց հեռուէն հետեւեցար Յիսուսի։ Այս կոյրը որ կ'աղաղակէր. «Տէր Յիսուս, Դաւիթի որդի, ողորմէ ինծի»։ Տէր Յիսուս կեցաւ, ինչպէս այս առտու կը կենայ։ Իրեն մօտեցաւ, ինչպէս քեզի կը մօտենայ հիմա, եւ հարցում կ'ընէ. «Ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ քեզի»։ Տէրը կ'ըսէ այսօր. Եթէ շուարած աչքեր ունիս, Տէրը կ'ըսէ. «Ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ այսօր քեզի»։ Եւ ըսա. «Տէր, թող աչքերս տեսնեն։ Աչքերս բաց»։ Եւ Տէր Յիսուս ըսաւ. «Քու հաւատքդ քեզի փրկէ, քու աչքերը թող լուսաւորուին»։ Եւ անմիջապէս կոյրը բժշկուեցաւ, եւ ի՞նչ կ'ըսուի, եւ Յիսուսի ճանապարհի մէջ հետեւեցաւ։ Երբ Տէր աչքերը կը լուսաւորէ, դուն հեռու մի կենար Յիսուսէն, ամէն օր իր փէշը բռնէ եւ իրեն ետեւէ գնա։ Մինչեւ այսօր կը շուարէիր։ Տէրը կ'ուզէ, որ դուն այնպիսի Յիսուսի նմանիս, հետեւիս, հնազանդիս, որ այլեւս դուն կեանքի օրհնութեան ծառայութիւն պիտի ունենաս։ Կոյր, վիրաւոր, ստրուկ, կոյր, հինգերորդ հրաշքը, որ Տէրը կ'ընէ այսօր, հարստահարութիւն կրողները ազատելու։ Քոյրս, եղբայրս, անկեղծ եղիր։ Արդեօք այսօր բեռ մը կա՞յ, որ քեզի կը ճնշէ։ Հոգս մը կա՞յ, որ գիշեր ու ցորեկ քու միտքդ կը խանգարէ։ Արդեօք յոգնած չե՞ս, յուսահատած չե՞ս, որովհետեւ նեղութեան կը դիմանաս եւ օր մը չես յաղթեր, ներքին խաղաղութիւնդ կորսնցուցիր։ Թերեւս փողի դժուարութիւն ունիս։ Թերեւս աշխատանքի համար դժուարութիւն ունիս։ Թերեւս ուսումի համար դժուարութիւն ունիս։ Թերեւս զաւակներդ հոգեւոր կրթութիւն տալու համար կը տառապիս։ Թերեւս եկեղեցի կեանքի մէջ կամ եկեղեցի մէջ մէկու մը հետ դժուարութիւն ունեցար, եւ ասիկա կը ծանրաբեռնէ քու հոգեւոր կեանքդ։ Կու գաս եկեղեցի, բայց ծանր լուծ կը կրես։ Կը յիշեմ այս համար, որ ըսի քիչ մը առաջ, Յիսուս ըսաւ. «Ինծի եկուր, դուն որ յոգնած ու բեռնաւորուած ես, եւ ես քեզի խաղաղութիւն պիտի տամ»։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, թէ բանի մը համար հոգ մի ըներ, բայց ամէն բանի մէջ աղօթքով, աղաչանքով, գոհութիւն տալով ձեր խնդրուածքը Աստուծոյ բերէք եւ հոն չի կենար։ Աստուծոյ խաղաղութիւն, որ ամէն մտքէ վեր է, քու սիրտդ եւ միտքդ Յիսուսով պիտի պահէ։ Ալէլուիա։ Այսօր քու բեռդ, քու լուծդ Յիսուսի խաչի բեր։ Քոյրս ըսաւ. «Չեմ ուզեր, որ պարապ վերադառնաք ձեր տունը»։ Ալէլուիա։ Տէրը կ'ուզէ, որ իր կատարեալ խաղաղութիւն տայ ձեզ։ Եւ վերջապէս, վեցերորդ, աղքատութիւնը կը հարստացնէ, կոտրած սիրտը կը բժշկէ, ստրուկը կ'ազատագրէ, կոյրը լոյս կու տայ, աչքերնիդ լոյս։ Ան որ ճնշուած է, խաղաղութիւն կու տայ։ Վերջին ի՞նչ է։ Տիրոջը ընդունելի տարին քարոզելու։ Ի՞նչ է այս Տիրոջ ընդունելի տարին։ Ամէն 50 տարի հրեաները յոբելենական տարի ունէին, Jubilé։ Եւ այն ժամանակ հրաշալի բան մը կը պատահէր։ Ով որ բան մը կորսնցուցած էր, ետ պիտի գտնէ։ Ինչ որ սատանան քեզի գողցաւ, Տէրը պիտի վերադարձնէ այսօր քեզի։ Ի՞նչ է։ Ով որ տուն կորսնցուցած, իր տունը կը վերադարձնէին։ Ով որ հող կորսնցուցած է, իր հողը կը վերադարձնէին։ Ով որ աշխատանք կորսնցուցած է, աշխատանք կը տրուի իրեն։ Ան որ աշխատանքի գործիք կորսնցուցած է, նորէն գործիք կը տրուի իրեն։ Քոյրս, եղբայրս, այս վերջին ամիսները կամ տարիները ի՞նչ կորսնցուցիր։ Գիտեմ թէ ոմանք տուն կորսնցուցին, ոմանք երկիր կորսնցուցին, գիտեմ ասիկա, եւ Տէրը գիտէ ալ, եւ ձեզի որբ չի ձգեր։ Բայց ես աւելի հոգեւորապէս կ'ուզեմ խօսիլ։ Արդեօք քու ներքին խաղաղութիւնդ կորսնցուցա՞ծ ես։ Արդեօք քու կեանքի ուրախութիւնդ վերցուցա՞ծ ես եւ շատ անգամ տխուր եւ յուսահատ ես։ Արդեօք քու մտերմութիւնը Տէրոջ հետ կորսնցուցա՞ծ ես, աղօթքի կեանքը թմրած է, աղքատացած է։ Արդեօք քու եռանդը ծառայելու համար կորսնցուցա՞ծ ես։ Եկեղեցի կու գաս, բայց իբր պարտականութիւն։ Արդեօք քու սրբութեան կեանքդ կորսնցուցա՞ծ ես, Սատանայ քեզի յաղթեց։ Տէր Յիսուս եկաւ ընդունելութեան տարին քարոզելու համար։ Իր շնորհքով Յիսուս այսօր քեզի կը մօտենայ։ Եւ ինչ որ կորսնցուցիր, ոչ միայն պիտի տայ, բայց աւելի պիտի տայ քեզի։ Կ'ըսէ Պօղոս Առաքեալ, ան որ իր զօրութեանը ձեր մէջ կը գործէ, ձեր խորհածէն եւ ակնկալածէն աւելի պիտի տայ։ Ամէն։ Երբ դուն քու սիրտդ, կեանքդ Յիսուսի բանաս, եթէ դուն իրեն վստահիս, եթէ դուն այսօր նորոգես քու ուխտդ եւ ամէն օր իրեն պիտի հետեւիս, իրեն պիտի հնազանդիս եւ իրեն պիտի ծառայես, այն ժամանակ Սուրբ Հոգին պիտի օծէ, պիտի օծէ քեզ այսօր, որպէսզի այս վեց հրաշքները, որ կը պակսին քեզի, Տէրը պիտի շնորհէ քեզի։ Տէրը իմ հովիւս է, բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ։ Եւ կը վերջացնեմ։ Ե՞րբ կրնանք վայելել այս վեց հրաշքներէն մէկը։ Ե՞րբ։ Քոյրս, եղբայրս, այսօր, այսօր Տէրը կարող է այս հրաշքը կատարել քու մէջդ։ 21-րդ համարի մէջ կարդամ ինչ որ գրուած է, եւ այս պատգամը տուաւ Տէր Յիսուս, նայեցէք ինչ գրուած է։ Սկսաւ անոնց ըսել. «Այսօր այս գրուածը կատարուեցաւ ու ձեր ականջները լսեցին»։ Այսօր, այսօր, հիմա, ինչ որ Տէրը ըսաւ, ինչ որ կատարեց, այսօր, այսօր քեզի համար է։ Խաչի վրայ վերջին խօսքեր Յիսուսի ի՞նչ էին։ Ամէն բան կատարուեցաւ, որպէսզի դուն այսօր, եթէ դուն աղքատ ես, Յիսուսը առատ կեանք շնորհէ քեզի։ Եթէ դուն կոտրած սիրտ ունիս կամ հիւանդ ես, Յիսուսը բժշկէ քեզի։ Եթէ դուն մեղքի ստրուկ ես, Տէր Յիսուսը լման կերպով ազատագրէ քեզի։ Եթէ աչքերդ, խղճի աչքերդ, եթէ խղճի աչքերդ կոյր են, Տէրը պիտի բժշկէ քեզ։ Եթէ դուն ծանրացած բեռեր կը կրես, Տէրը պիտի իր խաղաղութիւն պիտի շնորհէ քեզի։ Եթէ կը խորհիս թէ դուն քու կեանքդ կորսնցուցած ես, ձախողած ես, ոչ, Տէր Յիսուս նորէն անցեալիդ վրայ խաչ պիտի դնէ, որպէսզի դու նոր եռանդով շարունակես Յիսուսի հետեւելու եւ ծառայելու։ Տէր այսօր կ'ուզէ քու կեանքիդ մէջ նոր էջ մը գրել։ Ո՞վ պատրաստ է այսօր ըսել. «Տէր, այս վեց կէտերու մէջ գոնէ մէկը կայ կամ աւելի, որ Սուրբ Հոգին կ'ուզեմ որ օծէ զիս, որ ես նոր եռանդով քեզի սիրեմ, հնազանդիմ, ծառայեմ եւ փառաբանեմ»։ Աղօթենք, կանգնենք, առջեւ կ'ուզեմ մօտենալ, որ հետ մնալ, եւ իմ քովս գան, քովս։ Մենք մեր պէտք ունինք, քու Հոգիովդ մեզ լեցուր եւ մեզ, ով Տէր, քու սիրովդ եւ քու խաղաղութիւնովդ արձակէ։ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Օրհնուած եղէք։